Elle n'était censée être qu'un dommage collatéral. Lui, n'était censé que prendre. Mais le cœur qu'il a volé refuse de se taire, et il appelle son nom. L'air des souterrains sentait toujours la rouille et les larmes retenues. Je m'agenouillais sur les dalles fendues de la fosse aux enchères, les poignets liés par des fils d'argent qui buvaient ma peur à petites gorgées avides. Autour de moi, les voleurs mineurs sonnaient avec le don maudit de soutirer les émotions attendaient d'être vendues aux plus offrants. Nos sentiments étaient monnaie courante. Nos souvenirs, du vin millésimé. Notre amour, la drogue la plus rare qui soit. On m'appelait Lyra. Juste Lyra. Pas de nom de famille, pas de maison, aucune valeur hormis le faible éclat de désir qui s'accrochait encore à moi comme givre. Il y a une semaine, ce désir appartenait à un garçon aux mains douces et au rire semblable à l'aube. Aujourd'hui, il avait disparu, découpé en moi par les collecteurs masqués de la cour d'obsidienne, ne laissant qu'un vide si parfait que j'entendais le vent siffler entre mes côtes. La voix du crieur retentit. Lot 47. Femme. 21 ans. Empreinte résiduelle, premier amour, non avoué. Pureté, exquise. Mise à prix, 300 nuances de dévotion. Je gardais les yeux rivés au sol. Lever le regard ne faisait qu'affamer les nobles. Puis la température de la fosse chuta brutalement. Les conversations s'éteignirent. Même les fils d'argent autour de mes poignets cessèrent de boire. Une présence venait d'apparaître sur le balcon de marbre au-dessus de nous grande, enveloppée d'une ombre vivante qui ondulait comme fumée. Le roi voleur. Kael Dravenor. L'homme qui avait vidé la moitié du continent de toute joie et régnait encore, insatiable. Sa voix roula comme minuit. 1000 nuances. Et le nom de la fille. Le crieur bégaya. Sire, les enchères viennent à peine de. Son nom, répéta le roi, plus bas. Plus mortel. Lyra de Valcreux, votre majesté. Un silence. Je sentis son attention se poser sur moi comme l'hiver sur une tombe. Qu'on l'amène à la flèche. Ce soir. On me traîna à travers des couloirs de verre noir et de lumière d'étoiles. Chaque garde qui me touchait tressaillait, comme si ma peau brûlait. J'avais envie de rire. Il ne me restait plus rien à brûler. Au sommet de la flèche d'obsidienne m'attendait une salle aux 1000 miroirs grands, cruels, impitoyables qui reflétaient chacun un instant volé à la vie de quelqu'un d'autre. J'y vis des mariages qui n'avaient jamais eu lieu, des enfants qui ne naîtraient jamais, des baisers figés à mi-chemin. Le roi se tenait au centre, la capuche rejetée en arrière. Je m'attendais à des cornes, peut-être un crâne d'os. Il n'y avait qu'un homme beau comme un orage. Peau pâle, cheveux noirs tombant comme de l'encre renversée, yeux couleur de bleu frais. Un fin diadème d'obsidienne reposait sur son front, pulsant faiblement, comme s'il possédait un cœur qui n'était pas le sien. Il m'étudia comme un chirurgien étudie le membre qu'il s'apprête à amputer. « Tu le portes encore, dit-il. » Sa voix était basse, presque émerveillée. « Après tout ce qu'ils t'ont pris, l'écho demeure. » Remarquable. Je relevai le menton. « Prends-le, alors. Prends le reste. Vide-moi complètement. C'est tout ce que les gens savent faire. » Quelque chose traversa son visage trop vite pour être nommé. Il s'approcha. Les miroirs s'assombrirent, comme s'il craignait ce qui allait suivre. « Je le ferai, murmura-t-il. Mais pas tout de suite. » Il posa 2 doigts sous mon menton, inclinant mon visage vers la lumière froide. Son contact était l'hiver même, pourtant quelque chose vibrait dessous ancien, vorace, solitaire. « D'abord, dit-il, je veux goûter à quel point ça fait encore mal. » Puis il se pencha, et le monde se réduisit au givre de ses lèvres effleurant le coin des miennes. Pas un baiser, juste la promesse d'un baiser et au soubresaut soudain, violent, dans ma poitrine creuse alors que la dernière braise de mon amour volé se détachait. Je hurlai. Les miroirs explosèrent en une tempête de verre noir. Et quelque part dans l'obscurité, le roi voleur vacilla, la main sur la poitrine comme si je l'avais poignardé. Parce que l'amour qu'il avait pris n'était plus seulement le mien. Il avait trouvé un nouveau cœur où brûler. Le sien. On m'enferma dans une cage de fer stellaire et de silence. La chambre au sommet de la flèche n'avait pas de porte, seulement des fenêtres donnant sur un royaume bâti sur des soupirs volés.
L'aube n'arrivait jamais ici, le ciel restait perpétuellement meurtri de crépuscule. Des serviteurs ombre pâle et muettes m'apportaient des plateaux de charcuterie fine, de fromage crémeux et de pain encore tiède que je ne goûtais pas, ainsi que des robes couleur de vin rouge sombre. La troisième nuit, il revint. Kaël bougeait comme un homme qui luttait contre une laisse invisible. Le diadème sur son front brillait d'une lumière fiévreuse, des veines de nuit liquide rampant sous sa peau. « Tu m'empoisonnes », lança-t-il sans préambule. Assise au bord de l'immense lit, les poignets encore à vif des fils d'argent, je répondis, « Tu as volé ce qui m'appartenait. S'il te ronge, c'est justice. » Il rit bref, tranchant, incrédule. La justice est un conte pour enfants. Ça, c'est pire. Il pressa la paume contre son sternum. Je le sens. Le garçon que tu aimais. Ses souvenirs rampent en moi comme des vers. Sa voix murmure ton nom quand j'essaie de dormir. Bien fait, pensai-je. Pourri avec. Mais la satisfaction cruelle ne dura que jusqu'à ce que je remarque le tremblement de sa main. Kaël Dravenor, le monstre qui avait vidé des océans de sentiments, tremblait parce que le premier amour d'une fille du peuple refusait d'être digéré. Il traversa la pièce en 3 enjambées et saisit mes épaules. Brise le lien. Je ne sais pas comment. Alors apprends. Sa prise se resserra. Ou je le découperai en toi morceau par morceau jusqu'à ce que l'un de nous soit de nouveau vide. La menace aurait dû me terrifier. Au lieu de cela, je sentis l'écho en lui répondre semblable appelant semblable. Un fil de chaleur se déroula entre nos côtes, fin comme une toile d'araignée, brillant comme la douleur. Ses yeux s'écarquillèrent. Pupilles dilatées, noires. Non, prévint-il, la voix rauque. Non quoi, chuchotai-je. Ressentir que tu me ressens ? Pendant un battement de cœur, la distance entre nous s'effaça. Je vis des éclairs des souvenirs qui n'étaient pas les miens, un Kaël plus jeune à genoux dans un palais en feu, une femme aux cheveux d'argent saignant de la lumière d'étoiles dans sa bouche, l'instant où il avait compris que l'amour pouvait être une arme, l'instant où il avait décidé de ne plus jamais le ressentir. Puis il me repoussa si fort que je heurtai le montant du lit. « Garde » gronda-t-il. Ils arrivèrent aussitôt, nouant de nouvelles chaînes autour de mon cou cette fois tissées de son ombre même. Dès que le fermoir se verrouilla, le fil entre nous s'épaissit en chaîne. « Où tu iras, le sentiment ira, dit-il, haletant. Et où j'irai, tu me suivras. Jusqu'à ce que je décide quoi faire d'un cœur que je n'ai jamais voulu. » Il me laissa enchaîner au pied de son trône. Cette nuit-là, la cour d'obsidienne festoya pendant que je m'agenouillais sur le marbre froid et sentais chaque émotion voler dans la salle effleurer la plaie vive là où mon amour avait vécu. Et au-dessus de moi, sur un trône taillé dans 1000 cris gelés, le roi voleur serrait les poings jusqu'au sang, car pour la première fois depuis des siècles il se rappelait ce que c'était de désirer quelque chose qu'on ne pouvait voler. Les jours se fondirent en semaines. La chaîne imposait la proximité, je dormais sur des fourrures au pied de son lit, mangeais à sa table des plats raffinés de la cuisine lyonnaise revisitée, des escargots au beurre persillé, des quenelles légères, me tenais à sa gauche pendant qu'il jugeait les pétitionnaires qui offraient des paniers de chagrin et des bocaux d'émerveillement enfantin. Chaque fois qu'il tentait de rompre le lien, l'amour volé refluait plus fort, l'inondant de souvenirs de pain tiède partagés et de baisers maladroits jusqu'à ce qu'il vomisse de l'ombre sur le sol. Il commença à me parler phrases courtes et cinglantes d'abord, puis plus longues, comme un homme qui gratte une croûte. « Sais-tu ce que j'étais avant la couronne » demanda-t-il une nuit, fixant une coupe de vin étoilée. « Un monstre » répondis-je. Un sourire sans humour. Un érudit. J'étudiais comment mettre le rire en bouteille. Je pensais que si je comprenais la joie, je pourrais la lui rendre. Sa voix se brisa sur le dernier mot. La femme aux cheveux d'argent. Elle est morte en hurlant pendant que je comptais les battements de cœur comme des pièces, dit-il. Après ça, j'ai décidé que plus personne ne devrait jamais rien ressentir. Juste, non. Je voulais le haïr. Dieu, j'ai essayé. Mais la chaîne fonctionnait dans les deux sens. Quand les courtisans le flattaient, je goûtais leurs mensonges. Quand des assassins s'approchaient, je ressentais sa fatigue comme la mienne. Et parfois, au cœur de la nuit, quand les cauchemars le réveillaient en sursaut, je sentais le garçon qu'il avait été terrifié, tendant la main vers une main qui n'était plus là.
Un soir il revint couvert du sang d'autrui, une autre rébellion écrasée. Il renvoya les ombres, s'effondra dans un fauteuil et me regarda comme si j'étais une énigme écrite dans une langue oubliée. Dis-moi son nom, lança-t-il soudain. Qui? Le garçon dont j'ai volé le cœur. J'hésitai. Les noms ont du pouvoir. Mais la chaîne tira, douce et inexorable. Rowan, murmurai-je. Kael ferma les yeux. Rowan, répéta-t-il, le goûtant. Il t'aimait assez pour laisser une cicatrice que même moi je ne peux effacer. Il se leva, s'approcha et, pour la première fois, toucha la chaîne sans colère. Ses doigts suivirent les maillons d'ombre jusqu'à ma gorge. Je pourrais te tuer, dit-il doucement. Briser ça et être libre. Tu ne le feras pas. Son regard se fit plus aigu. Pourquoi? Parce que tu es curieux, dis-je. Pour la première fois depuis des siècles, tu veux savoir ce qui va se passer ensuite. Son pouce effleura mon pouls une fois, 2 fois. La chaîne vibra, chaude comme le soleil. Attention, petite voleuse, murmura-t-il. La curiosité a déjà tué le roi autrefois. Mais il ne lâcha pas prise. On disait que le labyrinthe des miroirs sous la flèche vous montrait l'instant où votre cœur se briserait. Kael m'y traîna la nuit de la lune pourpre, à moitié fou de l'amour qui coulait désormais dans ses veines comme une fièvre. Je vais le regarder mourir, gronda-t-il en agrippant la chaîne. Je regarderai le fantôme de Rowan me quitter et tout sera fini. Le labyrinthe nous avala. Miroir sur miroir, certains montraient des futurs, d'autres des passés, d'autres des mensonges portant le visage de la vérité. Dans le premier, je me vis vieille et libre, riant sous un soleil qui n'existait pas ici. Dans le second, Kael à genoux dans un champ de cendres, la couronne brisée, implorant le pardon d'une femme aux yeux semblables aux miens. Dans le troisième, nous étions enlacés sur des draps de soie noire, bouche meurtrie, mains désespérées, la chaîne entre nous brillant d'or plutôt que d'ombre. Je reculai, chancelante. Le visage de Kael était blanc comme l'os. Illusion, cracha-t-il. Mais sa main trouva la mienne sans réfléchir, doigts entrelacés serrés. Plus loin, les miroirs se mirent à parler avec la voix de Rowan douce, accusatrice. Tu avais promis pour toujours, Lyra. Kael tressaillit comme sous un coup de fouet. Un autre miroir montra Rowan vivant, me cherchant dans les souterrains, vieillissant sans jamais savoir que j'étais partie. Les larmes me brûlèrent les yeux. La chaîne se tendit, la douleur transperça nos 2 poitrines. Arrêtez, gronda Kael au miroir. Elle pleure un fantôme. Je n'ai rien volé de réel. Mais le miroir suivant montra la vérité que j'avais enfouie. Rowan, me souriant le jour où les collecteurs étaient venus. Rowan murmure en cours, Lyra. Vie pour nous 2. Il n'avait jamais été à moi pour que je le perde. Il avait laissé prendre son amour pour m'épargner un sort pire. Je m'effondrai à genoux. La chaîne entraîna Kael avec moi. Longtemps nous restâmes agenouillés là, 2 voleurs qui s'étaient dépouillés mutuellement et n'avaient trouvé que le vide. Puis, très doucement, Kael enroula la chaîne autour de son propre poignet, la raccourcissant jusqu'à ce que nos fronts se touchent. Je suis désolé, dit-il. Les mots sonnaient étrangers dans sa bouche, vieux de plusieurs siècles et craquelés. Les miroirs s'éteignirent. Quand nous sortîmes, la lune pourpre s'était couchée. Et l'amour en lui n'appartenait plus seulement à Rowan. Les rumeurs coururent que la nouvelle favorite du roi voleur l'avait ensorcelé. Les nobles affûtèrent leur sourire en couteau. Les assassins gravèrent mon nom sur leurs lames avec venin et jalousie. Kael commença à m'enseigner l'art du vol le vrai. Comment siroter la rage sans l'avaler entière, comment mettre l'espoir en bouteille pour qu'il ne tourne pas. Les leçons avaient lieu dans la salle du trône après minuit, quand la cour dormait. Cherche le fil, dit-il en guidant ma main vers sa poitrine. Sous la soie, je sentais désormais 2 battements, le sien, froid et ancien, et l'écho chaud qui refusait de s'éteindre. Chaque contact durait plus longtemps que nécessaire. Chaque correction devenait une caresse déguisée. Une nuit, un duc offrit à Kael un flacon d'adoration pure, distillé récolté sur 100 cœurs innocents. Suffisant pour réparer les fissures qui couraient dans le diadème d'obsidienne maintenant le royaume en vie. Kael regarda le flacon, puis moi. Buvez, sire, pressa le duc.
Jetez la fille. Elle vous affaiblit. Kael déboucha le flacon. L'odeur était écœurante, obscène. Il me saisit le menton et versa une seule goutte sur ma langue. Le pouvoir m'envahit doux, vertigineux, faux. Il observa mes pupilles se dilater, puis se pencha jusqu'à ce que ses lèvres effleurent mon oreille. Dis-moi, chuchota Théil, est-ce que ça a le goût de la liberté? Je tremblai. Ça a le goût des chaînes. Il sourit lent, sauvage, tendre et brisa le flacon contre le trône. La cour retint son souffle. Cette nuit-là, il m'embrassa pour la première fois. Pas tendre. Pas doux. Une revendication née de siècles de famine. Ses dents éraflèrent ma lèvre inférieure, l'ombre nous enveloppa comme des ailes. La chaîne entre nous brûla blanc, puis fondit complètement. Quand nous nous séparâmes, nous tremblions tous les deux. Je brûlerai le monde avant de les laisser te prendre, dit-il contre ma bouche. Je le crus. Et je n'étais plus sûr de savoir lequel de nous deux était le monstre. Le royaume commença à mourir. Sans récolte constante d'émotions, les fondations d'obsidienne se fissurèrent. Les ombres se réduisirent en poussière. Le crépuscule éternel saigna en véritable nuit. Le diadème sur le front de Kael se brisa davantage chaque jour. Il cachait la douleur derrière des masques plus froids, mais je la ressentais à l'endroit où la chaîne avait été désormais une cicatrice de lumière sous notre peau à tous les deux. La nuit la plus longue de l'année, les grands collecteurs vinrent avec un ultimatum, livrer la fille et l'amour volé qu'elle portait, ou regarder la cour d'obsidienne s'effondrer. Kael les reçut sur l'estrade du trône, moi debout à son côté plus enchaîné, plus à genoux. Prenez-la, dit-il calmement, et vous me prenez aussi. Le cœur que vous voulez bat maintenant dans ma poitrine. Tuez-la, et je vous suis. À vous de choisir. Le collecteur en chef sourit. Alors nous le découperons chez vous deux. La bataille éclata ombre contre ombre, chagrin volé transformé en lame. Je combattis à ses côtés, aspirant leur propre terreur et la leur renvoyant décuplée. Le sang pleuva noir. Les miroirs explosèrent en tempête de verre. À la fin, il n'en resta que 3, Kael, moi, et le collecteur qui avait autrefois découpé l'amour de Rowan dans ma poitrine. Le collecteur leva une lance de pur néant. Kael se plaça devant moi. Non, hurlai-je. La lance lui transperça le cœur. Pendant une seconde impossible, le temps s'arrêta. Puis l'amour volé cette braise brillante et têtue qui avait tout déclenché jaillit comme une supernova. Tous les miroirs de la flèche volèrent en éclats en même temps. Une lumière vraie, dorée, impossible se déversa par les fissures du ciel. Le collecteur se changea en cendre au milieu d'un cri. Kael s'effondra à genoux, la lance se dissolvant en fumée. Je le rattrapai. Son sang était chaud, vraiment chaud pour la première fois. Lyra, râla Théil, souriant à travers des dents écarlates, je crois que j'ai enfin appris à le rendre. Le diadème tomba de son front en poussière. Le pouvoir le quitta en une marée, chaque émotion qu'il avait jamais volée, rendue au monde en une seule vague fracassante. Je sentis la joie inonder des villages lointains. J'entendis des amants se réveiller en sursaut dans les bras l'un de l'autre. Je sentis des enfants rire sans raison sous une aube qui n'avait pas existé depuis des siècles. Les yeux de Kael rencontrèrent les miens, déjà voilés. Vie, murmura-t-il. Vie pour nous deux. Puis le roi voleur qui avait volé un cœur pour finalement perdre le sien ferma les yeux et devint très calme. On l'enterra sous la flèche dans un tombeau de verre vivant, afin que la nouvelle aube puisse toujours l'atteindre. Je restai 3 jours assise sur le trône vide, refusant la nourriture, les visiteurs, la couronne qu'on voulait poser sur ma tête. Le 4e jour, je quittai la cour d'obsidienne sans me retourner. Le monde était de nouveau bruyant de sentiments désordonnés, douloureux, glorieusement vivants. Parfois, dans les moments calmes, je sens encore la cicatrice sous mes côtes palpiter. Parfois, quand le vent porte l'odeur de la pluie sur la pierre, j'entends sa voix au bord du rêve. La curiosité a tué le roi, mais elle lui a appris à aimer. Je n'ai jamais pris d'autre amant. Certains vols laissent des blessures trop profondes pour que de nouveaux cœurs les comblent. À la place, j'erre dans les royaumes reconstruits, rendant ce qui fut volé, un souvenir à la fois. Et si vous croisez une femme aux ombres dans les yeux et au soleil dans le sourire,
qui tressaille quand on prononce le mot « toujours ». Offrez-lui une histoire. Elle les collectionne désormais. Car quelque part, dans un tombeau de verre sous un ciel qui a enfin appris l'aube, un roi voleur attend d'entendre la fin de l'histoire. Des années plus tard, une petite fille aux yeux gris orageux tire sur ma manche place du marché, à Lyon, parmi les étals de fromage et de saucissons. « Madame, demande-t-elle, c'est vrai que le roi voleur a volé le soleil et qu'une fille le lui a repris ?» Je m'agenouille, écarte les cheveux noirs de son visage sérieux, des cheveux si semblables aux siens qu'il me coupe le souffle. Presque, murmurai-je. Il a volé un cœur. Elle lui a donné le sien en échange. Et ensemble ils ont mis le feu au monde entier, juste pour qu'il réapprenne la chaleur. L'enfant sourit, révélant une fossette que je n'ai vue sur aucun autre visage. Derrière elle, l'espace d'un battement de cœur, les ombres prennent la forme d'un homme à la couronne brisée. Ils forment un seul mot sans voix. Pour toujours. Puis la lumière du marché Laval, et la cicatrice sous mes côtes brûle d'or. Je ferme les yeux et réponds de la seule façon que je connaisse.